agsinadalanta. Bayamon na palabas, bayamon ita kinaranggas, ta isut mapteren nga ayat, nabayaken at tiempo. Numarik nam lakuma, panagtuok daytoy rikna. Anyan nga iliw ko ken ka, aldaw rabi siyak makaid na. Bayamon na palabas, bayamon ta kinaranggas, ta isut mapteden nga ayat, nabayagen at tiempo. Numarik nam lakuma, panagtuok daytoy rikna. Anyan nga iliw ko ken ka, aldaw rabi jak makaid na. At talega tadumteng tome, ti aldaw a panagawida. Akit tinatilua, ngemrag sa timaudi, akikita tayon tumanen. Iti buko dapat taingan, dagiti